adek nangis lagi. Cup cup cup. Adek mau bangun sahur ya, Dek. Cup cup cup. Ada balon tuh, Dek. Cup cup cup. Sekarang kita bangunin kakak yuk, Dek. Kak, bangun Kak, sahur. Kamu kan mau puasa, Kak. Tapi aku masih ngantuk, Bu. Sebentar lagi ya, Bu. Tapi sebentar lagi imsak, Kak. Nanti kamu nggak sahur. Puasa kamu batal deh. Ya udah deh, aku bangun. Ya udah, Ibu udah siapin makan sahur tuh di meja makan. Kamu cepet makan ya. Iya, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Enak. Masakan Ibu emang paling top deh. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Sekarang ondel-ondel minum susunya ah. Alhamdulillah, ondel-ondel udah kenyang nih makan sahurnya. Kak, kalau kamu udah selesai makannya, jangan lupa niat puasanya ya, Kak. Terus langsung siap-siap ke masjid ya, Kak, sholat subuh. Iya, Bu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sauma godin an adai fardi sahri Ramadana hajihi sanati lillahi ta'ala. Amin. Sekarang ondel-ondel mau siap-siap ke masjid mau sholat subuh.